Alhou she. Alhou she. Alhou she. Alhou shikimthi. Alhou ye keu toi alo kea. Opelo epelo küxümla khülangu aghili peke. Alhou shikimthe. Nino xünshi kütü kümsa pinamu Alhou no athutu khilvena ye ayeghi mkhumno shina ke. Ikemu Alhou no ni kimiye keu ye kümzap kehu, niu tomo keu chimo keu no chitoi aghi pinamu ayeghi mkhumno ilove kepu tuxudo ghi nishemzü lo ighi mtha ikemu Alhou no ni kimiye tsü no ni pulana ghi ishi kutolo ishi athutu shela ghi peke Alhou shikimthe ani. Alhou timiqo isüna Alhou chini kila chesi ighi akeu lo okusa ani, ighilo ningu kha no Alhou mlani. Alhou tsana ishi pi ani. Niye aküxüpu shoke, khunono ilau ighini keno, khilemu müzüthimo nani, eno khunono ipuluni keno, khilemu tüghüthimo nani, khumu tüghüthi aye ilau ighilo, yelo. Kuchou yesü lo pipa ketoi, khunono ipuluni keno, pamlo lono aküxüpu zü qoipighi nani. Tishiaye, ninguno amlo kulo ghi shipüzü, Alhou küka lakhi khile küpu kini ani keno, tipa alo küpunu ninolo. Tileno ninguno avepu shi kütü akelo, ningu küphul kepu shi, Alhou kikime ithulu, eno pau küpu kini phulu nani. Alhou no, o saighi tsa keu, i saighi tsa keu, atsala hi kutolo kümsülu ghi ningu kha pu Alhou shikimthi keu tsüni. Alhou kizü lo ye, amikucho shi khamna vecheni, Alhou timiqo. Alhou kizü lo ye, akhokighi shi khamna vecheni. Alhou kizü lo ye, adoktomo lono mithemo vekeu shi vecheni. Ikemu, ningu ye Alhou kizü lo ighi kelo, amikucho shena akimthe shina ighili masa keu. Tsala, chesi logha keu lo, akimthe kilo, chesi logha keu lo, niu tomo keu chimo keu khapsi ighi aghi ye, atughudo hipau lo Alhou vilo pipheni. Alhou shikimthi tsükeu lo, ni kuto chimo kümtsü Alhou lo liqhena, Alhou no shikimthe tsüna, Alhou pulo lono, mgha keu shilupeni ke ningu kümtsü akighini shini. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Kimiye kini küpu kini no chitoi akeu Alhou. Aki kiu sükümsa kümtsü ouke Ampeu o shikimthe ani. Noye keu toi alo kea Ampeu. Ninguno okizü lo, ikighi vecheni, ninguno okizü lo, mithe khamla vecheni, ninguno okizü lo, amikucho shi khamla vecheni, ikemu noye kimiye kini küpu kini no chitoi akeu Alhou kehuno. Ampeu ni pulana ghi, isüna kutolo, ishi ve aghi na Ampeu. O chine kimthe kilo, o mlani chesi ighili pekighi Ampeu no Alhou she o shikimthe ani. O Ampeu Alhou. Ni küxü hipau lo tomo keu chimo keu akeu kümtsü o ni kithela süghi ani ke. Ampeu tsana o jino shikimthe vetsü lo. Ni kimqhe kümtsü nono khilvetsü na. O ni kithela ighi akeu lo. Ni pulana ghi Ampeu, mlo kuchou lono, o mla lu pelo, amlo kuchou lono, o kupunu ighi pelo, amlo hipau mithe mithe shena, o mla lu pelo, Ampeu. Ningu ye mghalu ni shani, tighenguno, ni küxü pesü le süghi ani ke, Ampeu nono kimiye kütü tsüpu, ni küxü hipau niu tomo chimo keu kümtsü nono shikimthe vetsü na, isüna atughudo hipau lo, Ampeu. Mghalu ni kighenguno chinikile ighi akeu lo, nono ningu khuju tsüpeni. Aküpüghü lo akimqo kümtsü küxü pesü olo ighi ani ke. Oghungu kimthe no ningu lolo chitoi tsü na Ampeu o pulo lono aküpüghü khilo no kümgha keu shilupeni. Oghungu no ni gholo ngo tsüni sakchi shiluvetsü na ni kubo shukulu ni kighi nipo. Ningu no kuha keu hipau lo kümgha keu shitsüpeni ke. Shikimthi keu otsüghi Jisü jelo no apuvlo la jungkhu ani. Amen. Alhou she, she. Kükha no Alhou je pipini ali akikihi lotoku lakhi. Kristo kukuhou ghengu, laphela kümtsü puthuguni. Angogha lono kuksu kümla dope thalvetsükeu lo inoli nilo toli akeu lo themi Alhou pala lau shipa kibo eno pa kümgha apini. Ithei ye akümla gho khalve penike deacon ushers qo shikimthi panongu khunjani. Shalo shighi akheu eno akümla gho kighini shisüpenike inoli M Twinkle kiba akheu totimi pa shikimthi pa khunjani. Ale akiki, akhe kini na lhotsin kini. Akhe kini na lhotsin kini. 272. Tinichi kümlagho süvekeu lo shipisüvetsüni shiani. Alhou no kimiye no ampe hipau lo, ni tianuli pano küthü apachepu kiphilo tokulu shilupenike akuko milau akighini lajuani, New Colony. Aki shiakeu lo kütsüküpüna mono tolupenike akuko milau akighini lajuani. Apunu tsala tokulu ghenguno shikimthi Alhou tsani. Apu class 10 lo tokulu shilukeu lo shikimthi kümlagho Middle Colony. Külakupu shilukeu lo shikimthi kümlagho tsani. From Koholi and Vinoka. Gari sükusho ghenguno akighini lajuani. Gari number AS01F 6047, New Colony. Vilibo K Chishi, yekalo 10 tolukeu jelo akümlagho tsani. Class 10 lo tokulu shikeu ghenguno shikimthi kümlagho tsani. Jorok Pukrisa. Miss Kalito Aye, 10 tokulu shilukeu ghenguno shikimthi kümlagho tsani. Kümlagho eno akheu kighini shilupenike kusilvani. Akighini amqo 2 shena pethakeu shinani. Ningu kümtsü akümsü lakhi shimi no akighini shiveni. Tsütsüqholo yeghi shou Ampeu, shikimthi keu agigiu pesü no okizü lo süghani. Nono ayegha lhosü keu lo timi hipau ye ighono opulo lono lhosü ke, eno oju lono lhosü, eno oküpüghü kivi lono lhosü tsüke. Ningu ye shikimthi keu pesü no otsani. Nono akughupu shi ningu kümsülu tsü püzü no, ni ka pesü no oyeghi kivi hipau lo steward lakhi shilupe ke. Ampeu oshikimthi. Nino tucho ighi keu lo, ni do pethamtha veghi ni kipni khütsü lo. Nino oyeghi hipau tucho ighi keu lo, hekime nono ni kümgha tsükeu pethamtha veghi ni kipni khütsü lo. Aküxü hi pesü ni kümgha tsükeu lo, nino opulo lono pethamla no agha ye as stewards, ni kipni khütsü lo pi okizü lo ighi ani Ampeu. No ye akighi che küpüghü ano timi kümtsü lo pepa ani, special purpose for everyone. Ningu pelo nikimji tipau pass ithighi. Khumkhu bavik boke, no one is better than no one. We're all special. Ningu kümtsü Alhou no akughupu kehu. Ipass ithighi khana, oghenguno kümakeu shilupielo. Isina akümlagho külakupu shilukeu lo, yeghi kulu sükusho ghenguno, apunu tsala ghenguno, aki shikhulu keu shinshikeu ghenguno, aki ghithi laghi lo nono kümgha tsü no tokulu shilukeu ghenguno, eno tipau gholo no Ampeu 10 saje, tipau no offering ghola, akümlagho ghola jeli lono süghive keu lo, nono kümtsü kümgha tsü penike ni kighini betsani. Heye nono ni tsükeu ke, otsüshile akeu ke. Ni pulo shoni mo püsü no agha kighi shi otsüshile lono kümgha keu shilupe lo pi olau khinju ani. Süni shi khütsü mlave kemi, nono panongu mlo shi kümto tsü lo. Kucho ishi no ni shi kümto va tsa ke. Kutomo sünikeu no akuto kumo kemu ikhi khemla no Alhou no itsükeu khemla no ino tsümo no agha ye tino Alhou kizü lo apia shi ke tono. Ino kaha keu ghenguno imlo sa keu kaha ke tauno. Alhou no ikümgha tsükeu khemla no ipilo omla lupe, eno kümgha lupe lo pi okhinju ani. Isina shikimthi keu pesü no otsa keu Ampeu. 1985 lono atsala 8 me lono Ampeu ni kukuhou ye lüthü shi püsü no kuhou kepu shi pulo za ithulu keu vecheno isina ningu ye Advance Pre-Church Foundation Day kuhou lo ani. Ideshilio aghimeshi mlai ghivetsü kemi kümsü lo ani. Apunoqo azanoqo lhotemiqo kije ino Ampeu kumkha no akeu sishe dolo no panongu wa akeu pesü no tsü püsü no msa no hikutolo sasü ighitsü kemi kümtsü shikimthi ani. Ishi ye Dimapur lo ni kukuhou ghi khe shi püsü no akighi che shi no timi qo gholo timi xüpümo no ningu no kuhou lo akeu ye. Atughi mi aghi keu vecheo no ke. Panongu kümsü juaji kukha tomla pinam Alhou no ithulu va ke. Timi no ithulu mla pinam no akughu shulo no ithulu ve keu ye. Khelem küküma vezü vechemo ke. Tauno Ampeu. Khije hino küxümi yeghi lo ani keno panongu kümtsü kümgha tsü, ni gholo kave kemi kümsü lo ani, pana lagha kümgha tsü penike ni kighini betsü ani. Eno tipau gholo no, akukuhou hi thuphelu keu lo, ni pulo ashi kükümsü lono, Akheküza shi, ni akukuhou kije shi khilva ke, ni tipau khemle ghila ke tilkhi kumo ke, kim akukuhou ye, ningu no ithei ale pheve ke toi. Tomo kemi kuphunye pi nino ale phevai. Pühavi kemi phunye pi nino phevai. Akivi kümla shine pi nino phevai. Ayeza peluni pi nino phevai ke. Akukuhou lakhi ye. Jukighi le pu shi kheve keu ki kumo ke, kim, nina, ningu no akukuhou ke. Tighenguno atsala ki petsüla. Ni pelo, akukuhou lau lakuju nono akeu, ni ye ochine kike pi vethalo püzü, oghenguno khana kümghal pelo pi, okhinju ani. Ni kukuhou, ampe shikutu kutolu pe ke toi. Nina Golden Jubilee ghenguno, pughu chopho gha aküpüghü shi woche keu lo, nono ni sasü wutsü na, nina shikepu do pukaptsü lu pe, ashi lo itosü lu pe, eno aghungu lo pachitosü lu pe na, kükha na ojuküvü shi lu pe nike, olau lakuju kije shi ani ampeu. Isina, WSBK na Bible meka tsala Sunday kuholo akeu lo, otsa ye akhüpu tsa ke, ningu no ahole toku chighi lo phelu keu lo. Alhou sükümsa na, nipu lo alokütsü shi lu pe chine pike. The fear of the Lord makes us wise. Otsa ye akhüpu tsa ke, otsa minyemghi amasa ke. WSBK na ta lau shighi ningu shikümto tsü püzü na, alotsa philo eno küma keu shilo pi ni shikümto tsa keu lo. Kono timi lakhi no otsa mütsümishei ithiveni keno pali ye. Ku no pavile, ku pike pu khanya ke. Pa lüthü na, pa no ku pi masa, ku shi masa, kishi xü masa kina khümtsü pekthil veneni ke. Taona ampe otsa kimel pelo pi olau lakuju kije shi ani. Sina, küskini pi kho, kümsül tsa keu gholo loto shighi, aza je toli küxü pe oküzü la süghü tsa ani. Leye Referral Hospital lo, ithei pa ye ampeu Jisü. Ighono avesa keu dolo ngo ani ke. Nono li kuphu tsü na li kümgha tsü mo ke shiapi, olau lakuju kije shi ani. Leye cancer patient lakhi ke. Akimena tani qo ighono amlo ime ani. Nono panongu mlo shikümto tsü tiu toi. Aksimi aje kukha tomla pinam ni kukho lo sa ke mo kümsü botha sa ani. Owi qemo keu kikime panongu sho atsü na. O shikipivi ithulu pelo pi okhinju ani. New pastor pana tache aghüzüle chephi ke, nono pana süsho tsighi ke toi, kum avesa mono akitolu peni ke, panongu kümtsü küxü pe olau süghü ani. Isina new Reverend vechono otsa süghü nani. Ongogha pasho betsü na, pasho shikümto tsü na, angagha lono otsa pesü na ningu lojulu pelo. Ampeu aküpüla kimi kümtsü botha süve ani. Otsa na pike, Alhou sükümsa na akighithi bokha pike, ningu pulo osümsa lu pe na, ni khü pasi pau, juvi shi khü na oja shi lu peni. Akighini kimiji khije oküzü la süghüva kena, nono kümgha tsü eno khochile tsü peni ke Jisü je lono eni kho ani. Amen. Akighini amkho akiniu. Kucho esla ki pisini. Leshe 35 ajo 18. Psalms 34 verse 18. Ahoho kije lono ino o shikimthini. Aqo kithiki zülono ino o shikimthini o Ampeu. Isina loto shighi Nagaland Board of School Education lo 10 eno 12 lo tokulumi qo thlaki nongu alapthogho tsüpingi nongu lau khinju ani. Ikela 10 eno 12 lo tolve kemi qo. Eno exam jeli kutomo sa ye kehu, khuana loto shighi ti ajaje piphetsü mlava kemu, khuana exam nongu no tolve keu agha shikimthi alapthogho tsüpingi nongu khinju ani. Khuana competitive exam, maye private sector lo shiaghi pinamu akümla ithulu no tolve kemu qo agha ye shikimthi alapthogho tsüpingi nongu lau khinju ani. CBSE board ye result ipeghi mpike asha sighi ini khutsü nani. Nongu shikimthi akukuhou, ningu alo kivishi akukuhou pesü ningu aqo kümgha tsüni. Shikimthi Alhou ghiu kimchi pishighi thlaki tishi nongu putho tsüpingi khinju ani. Ningu aqo shighi akighini shini shiani. Kükümgha kighini, ningu aqo shobetsüni shiani. Ni tanu qo ni qaveni eno akukuhou miqo no thlaki ningu alo putho ni. Ningu aqo shighi akighini shini, Alhou vile, ni kukuhou lo kighithimi petsü lo pi Alhou vile ni khua kilo. Heye Alhou no ni kighini khoshile tsükeu ke. Ningu aqo shighi akighini shipüzü ni igholo kishakha keu shini. Ampeu Jisü oshikimthi. Isina, khümsüni yesü. Nono ishi ajo yigipesü ni kukuhou kümgha tsü na. Ni tiani qo pelo akümla kivi ithulu pe. Nagaland Board of School Education lo. Ni tiani qo hije je hina tokulu shilu pe ke shikimthi keu pesü no otsa ani. Ampeu. toluve keu likhi shipe kilo. Ikemu hipau lono nino okhinju akeu no, ni tani qo lo osü kümsa küghü khulu pelo. Eno alo kütsü no pana sasü chekeu vecheo no, aki theve thalo no kümgha lu penike. Okhinju no laji ani. Ningu aqo jukimchi vetsü lo, ningu aqo kümgha tsü lo, ningu aqo jukimchi tsü lo, eno ningu aqo kümgha tsü lo, pini kighini vetsü ani. Ampeu Jisü owe khemo keu kikimiye pano kümtsü sho atsü pelo. Alhou, ahole lo phisüluke. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. When we fear God, we will understand knowledge. Nino Alhou sümsa keu vecheo no, akighi alo kütsü ithulu cheni, eno alo kütsü pesü nipu lo akighi thive thalu pe cheni ke. Ni tani qo khije no yekla 12, eno akümla ithulu va keno, pano kümtsü ghenguno shikimthi keu pesü no otsa ani. Ni tani qo sho akighini vetsa keu ye. Tolu keu gholo no panongu kimiji mütsümishei vethalu pelo. Akhi pa ye, toluve keu likhi no akhoto kumo ke, ikemu ni kughu kimiji, it is very important for us to know our purpose rather more than the success. Ikemu nino ni kimiji ithi püsü no nino tolo no pa ye, akighi cheke. Tano, ni tani qo pelo pano kimiji, pano kughu kimiji mütsümishei vethalu püsü no, püka pütsa no, osümsa no, olau no alo kütsü ighilu eno akighi thive thalo no ishi mghalu ketoi kümgha kibe wolu penike ni kighini vetsa ani. Ishi yekla 10 no sükemi tomlave kemi ani. Apaza eno ni tani qo yamlumi ani ke. Ampeu pa thepa ye ke, pokhu kila, ado hamle tomlave ki do acheni ke. Lüthü no, pükapütsa mlave ki vecheo no shagha ye, lüthü polo pükapütsa luve pelo. Akhi sümo no compartment exam süta kemu qo kümsü khüpe ulo khüpe tsani. Ampeu, otla ki tomlave keu no akhi pa ye tomlave keu shemo ke. Tighenguno ni tani qo pelo tomlave kemu qo pelo amlo kije shi püsü no pükapütsa lu pe no tolu penike tomlave kemu qo botha süve ani. Isü no alo kivishi. Nono ado kivi pesü ningu kümgha tsü no toluve kemi eno tomlave kemi ghenguno ini khulu kepu do kivi kümgha tsü ke oshikimthi va. O kükümgha. Ni tani qo sho atsü penike Jisü jelo no inikhu ani. Amen. Dr. Kuhoi Jimomi, former State Information Commissioner, alo kivi tsa pil penike ado kivi penik jo tsüveni. Zunheboto Government College lo principal shiche, Nagaland University lo registrar shitughu yopa ke, eno taghi State Information Commissioner shi, kichigha ukchou, sina, pana ighipüzü ningu hakutho tsüngike, ino pavilo pelo alo pu ighitsike ghono alo shikimthi, ago kümtsü khushi no sasani. Akishe akekeho, sükümsa kümtsü pesü nipu nilho tsüani. Isina ipulono Church Foundation Day Celebration shi akeu lo, ikhiu lo akeu lo, alo kivi tsa pilipikeu ghenguno, nia alo shikimthi, ena new Doctor Reverend Z K Rothschild, pana ite pivekeu toi pana pa Ampeu no ikile ghipüzü, ivile ni kuko ye tarikh 5 lono, May tarikh 5 lono Foundation Day ikhilu ani ye no itile hi alo kivi tsa pitsülu nani ma ya ke no, o kekha chintho no ishi ve. Ike no akishe lakhi pa tsü, akiu ye no Alhou tsa akiu ye, pana tishi peu, ikile akighini shive püzü ove püzü atala kithini ye, pau official acknowledgement letter, tipau, pau office lono hepesü itsüpu ve atala kithini ye. Shikimthi ghi tsükeu official acknowledgement letter ipini ani ne. Eye te, ikhilu tsüke. Akwa ya kivi tito keu pe me keu ye ghono inakshi Reverend Doctor tsüani. Ipüzü alo khen lakhi ye. Tito keu, ghütsü lakeu, eno kupuk lakeu. Itaghi tipau vecheo no, atsala 15 zuno, ivile, te, atsa kipiza program hipau, atsala 15 zuno itove. Te ghono, ilai ado ilai ghi apüzü, itsüpüzü, alo kivi tsa pitsülipikeu te, khanda da mpe alo nani kene, ado tite itsike ghono, ikemu ine khone shighi, ile küsa julu nishali. Ina ishili vekeu toi atughishi na Doctor Reverend Z Rochelle, ena pastors, deacons, ena church member, kuno kuno aküpülo sü ije sü tsükena kümtsü shikimthi lo ani, atughishi. Ike ilo kivitsa kipi hipau ye nini khone shipive ne shiani. Ale khikini dolo no. Ike atughu no ningu ye khunoqo mla atughishi foundation, church foundation day le chikene timi tipaqo kümsülu ni shiani. Ike nete le lakhi injula keu pano tianli pano tikishimi maye khuala pano wu khaghi luvinanya. Isheli niu pastor no pive keu te 1985 lono foundation le May 8 lono. Ike pano wu hame khaghi luvi niu pastor ma deacon church elders. Pano sholokumi pano tianli tipaqo kümtsü khuala ye khaghi lubzü ile ghaghi lo nge tsala ghi lo au pe kherlo. O alo shikimthi, alo shikimthi. Panongu ghenguno, panongu küpülü kutho, eno panongu no Alhou ghenguno kutoi ashila eno aghungu lo mtoto ishi püzü Church Foundation Day hipau shipe paghi, late shipe paghi keno, ningu panongu kümsü kipu kumani. New pastor shekeu, tipaqo lo kila, new deacon shekeu, new public, church elder member shekeu, tipaqo kümsü kipu shiani, atughishi. Panongu no foundation day hipau, late shipe paghi maye ningu ishi jalo kuno shuku haghi ni chemunya. Hoi taka ampe shiktoku shiva ke, 1985 lono ke ningu küpülü hi toi thualo aghi chemanya panongu no mtoto ikeu bo kha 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 maye. Tono ningu panongu shikimthi ani, panongu tiale, panongu sholokumi tegha au pekhe ke, timi chigha shono pekhe va ke, alo shikimthi eno panongu shikimthi lo ani. Püzü alo pulo panongu tiale, panongu shemzü la kuchou kümgha keu shilpeni. Ike na atughishi itaghi. Kümtsü lau. Ishi New Church Foundation Day lo kivi pe thapesü October tsülani. Itaghi na ampe shiktoku shivekeu niu kuko khakhil yomu foundation le shikeu lo ne hile lakhi pini shiani, nighi 93-4 lono kuheghi va hile ke aki hikudau tinki nabzü shikeu tipau lono kuheghi pani, ne Kohima la acheke, mishika kümla lamla acheke, kemu hile aki pha, aki kila shi sulu ke de, ighi ke lhotoku, ike ampe shighi pungu sho, hile kuheghi pani, kubo shipa ighi pani. Ipüzü iu kibo eno iu church, I mean Baptist church member 2002 na salo ele khpai. Hile transfer. Church lo record ana ke ne pinya mta ke mu na, 2002 na ke. Ongo retirement shive ke to ajili 2 na hila lo ke to. Ike mu alo kutulo. Kohima la je ke mu Good Friday, maye New Year, maye Christmas la ado agholo kea kütsü lono sighi pani. Ike ampe shighi pungu ado keu ne associate chani keu sa. Tipa pilani. Hile. Ke tipa gholo kila ampe shighi toku dola ini ka ampe shighi ye hile kubo shighi pani. Tipa dolo. Eno pilakeu ye, ni kuko ye pa ye kishi thu kela ine tampeu ipa ne thulpani. Tipaqo lo ile timi congregation. Akhe kini mkhana che. Epo, ningu ite ye ampe lakhi lo, kütashi lakhi, kütashi lakhi, kütashi new church member hipa kutomo kove, tipa cheno church building hipa ghi, akini hule lakhi, hule ache püzü, hule ipi sha püzü, hipa building sha ke gholo kila, tikutolo ni kohe ghi je ke, timiu congregation number ye, akhe pungu tomo hi akishi jo ke gholo kila. Kutoi Alhou no akuko nikuko ki hipau, ighono ashile no aghungu lo thukeu tükhüdo ningu pelono sholupe kea. Aighi lo khü kümgha ye, Ampe timi ampe shighi lono o lhobung dolono tipa dolono ayeghi lo khü kushi chengila tipa doke. Ike ni kuhou hipau ye ampe shighi toku shiakeu ye agho ahelo shiani la. Timi khü wala kümghü zunge lo ye. Kongo timi khü ye ampe shighi lono lhobung dolono ayeghi lo khü timi no ashi lo khü aghungu lo khü akucho pu equip ma training ma kushi kepu ye la ipeghi cheni la ke ningu cheni lo ye. Ke ampe lhobung lo jubilee shine shiani ye ningu tipa gholo kile ni küpülü ni kumto, ashi lo kumto, ali kumo pu aghungu lo kumto tipa pe pi jubilee sasü kepu te ningu kichimi shiveni ana cho lhobung ye cho. Ipüzü te lho shighi toku ye eno lhobdi ye agho ahela ani la we ipi kümsülo ani na. Tolo ni küpülü lo ningu küpülü hipau lo ningu ye a mto toi shi lo akeu, ningu mtsümishe lo akeu, tipau tükhü do shiani pi no tipülani. Ipi ni kukuhou hipau ye, new pastor, new deacons, mai ningu akukuhou lo, khije ina, ningu Reverend Doctor noko, na ningu shikapthu ashilel ki kumo pa, aghungu lo, küxü tipau, shighi kele tipau, ningu thua ne pi, ne pi shipau ithulu ani. Ishi naghi te refreshment zingele na, ne, yu, itikshep jine ne, ike, pavile, ki member kije kende 1000 cho, ke mo ke 1000 la khe kine banye, choe, hipa ampe le ningu ampe shighi toku do, shive ke dole, timi 1500 tolo ko jine banye, mi shi 1200 do yu ko hanye ke, te, thua mo kya? Aghungu lo tihu toi thua kepu gholo ki shiani. Khije number ikuwa ani na akuho ki tipau no thua ani na tipau lo ni küpülü tishi thu ighono chukumghai ikumasa yu do tükhü do sho lo ani na ningu we. Ike, itaghi ina lakhi le pilo akeu ye. Panongu ki kunoqo no new foundation lay chikela tipaqo panongu küpülü thonhe ikeu peo abo khachipani kena ipi no pülü ani. Kongu ni kuhou hipau ye thukeu kukuhou lakhi shiani. Xüküthelu keu, shiküthelu keu, tipau kukuhou shi pishipo ithulu ani. Ipüzü ithulu ghi acheni. Ina atsa shakau ye, atughuno ti, khunoqo no foundation lay chikela tipaqo, kümsülo masa, ningu lo pano ti ali panongu October akighini betsü püzü, tipaqo kümsülo ghi ani ipi tipa lakhi pi ani, akiniu no, abo kha tipau ye, English Simi Dictionary le na foundation ne kukya pi phuzikya abo kha ipi hepa pani. Pa kikhi foundation ne keu ye abo kha kena. Ike abo kha hipau ye, ighono akhoto. Timi küxü lo eno ayeghi lo kha keu lo abo kha kaha ye, ati pitimi lo abo ye xüluchomo, asübo lakhi xüluchomo. Ningu lo ithani shi timi küxü ghi, ighi primary school lono alo kütsü, ayeghi lo akivi lakhi aküma ye. Alo kütsü, ai ashilo lo kütsü ighi chumo yo, ke ningu alo kuthu abo kha kivi phucheni ye kumo kya. Keu to aghungu hipau, ni ghungu hipau ye, abo kha kivi sho ani na oi. Ningu lo abo kha kivi sho, khalo aye ningu ashilo no aghungu lo mgha keu sho lo ani. Ikemu ina abo kha, kha pini ve aye. Mgha mo keu sho lo ve cheni le ni khalo oi. Ikele, ina shaka shighi pini sha keu ye, abo kha tipau kuta khota kya püzü, ni Kristo mi ye, abo kha ye khono mo, Ampeu Jisü Kristo no, ni bo kha, ni küxü bo kha, eno, ni küpülü bo kha atughu ke. Tighenguno akukuhou ki hipau ye foundation, abo kha tipau kha keu ye, Ampeu Jisü Kristo ni new foundation tsa ke. Ipu tino ni küpülü pükübe keu sho ani. Akukuhou ki lakhi ye, eno aki lakhi shikele ye. Alhou tsa no Ampeu Jisü Kristo no pikeu no Matthew ake 7, Luke ake 6 lo ghi pipani. Nye te pisinya shamo va ado khalvenge. Pisinya shamo yemu aki nongu ye aki abakha tipau ho aki tipau mtoto kyo atu shou aki shi khelo epi pipani. Ike nongu aktopu ithaghi nani kemu. Te atu ye ku kene tipau ye Ampeu Jisü Kristo, the Rock of Ages, ipi cheni Ampeu shou khara keu, mtoto keu, ni küpülü tipau mtoto keu, new church ye tipau shou mtoto keu, kha keu tipau no, abakha. Ono akhoto sha akeu tipau. Ite eno pikeu to, kuchou ye asülaghi pipani shi. Ningu pulo aki atuqu juai kumo kea kemu atu shou mtoto keu shou abakha shilo kemu nona asai shou o foundation kha ye. Azümu loksa ighi kela, tsütsüghu ighi kela, azüqo ighi kela, aki tipau puthol jemo be, foundation tipau no, ugono miqemle kehu ilave chenya bani. Togolo ningu lai. Kristo mike ningu ni bokha hipau ye, ni küpülü bokha hipau ye, ni Ampeu Jisü Kristo shou pukhu bepüzü abakha shilu masani. Pane ni bokha shilu, pane ni khu bokha shilu masani. Tono ningu, ningu kukuno kishi thua kena, ni lüthü ke hüp küpülü ghi chi thua ghi masani. Akol keu lo thua keu, ashila ghungu lo lo kütsü kapesü ningu shikumto tsüla keu, tipau ilikhi no lukumkha shimo püzü ni lüthü lakhi küpülü tipau ye abakha kivi lo kha püzü ningu thua masa. Ipüzü ningu ye ashilo kütsü likhi shimo püzü aghungu lo lo kütsü pe khana ba akha ma keu shinani. Kemu ningu akchiu no ni number one ene pinangi ashilo kütsü kagha pesü kha keu tipau no ghono ikha bokha sharo joi. Ta ameka ikemu Ampeu Jisü Kristo pe ikha bokha shaye. Ashila eno aghungu lo lo kütsü tipau eno ithulu nani. Ipüzü nene iküpülü lo ithulu nani. Ikuko ye ithulu nani. Ive chono, eno akuko ve chono, iküpülü ithulu nani ye. Tono ningu kümtsü. Ni Ampeu Jisü Kristo kagha pesü ni küpülü bokha, ni khu bokha shini ipi. Ilo kivi tsaiba kagha pesü pilani. Shikimthi. Thank you. Alo kivishi, nighi tipaqo ghi akimchi le chiluveni ke, ale kipemiqo, Inoli Vikali aye, eno Inoli Vishili aye, ado kivi pe panongu tsüveni. Isina aküpüla aje sütsikeu khunoqo aje sütsikena, akyang shivetsikeu, alokivitsa pivetsikeu, akimchile lono khueghi kemi lo pivetsikeu. Akhomna noye shinani pi oje sütsikeu lo, alokivishi khilvetsikeu lo kümtsü sho kümgha keu shisipeni. Ite ye, ashila nina, ni shaji ghenguno, ni shaji loji cheketoi, aghungu laghi ni shaji loji nike ghenguno, chimike iloghive kemi kümtsü palaghi, akini phole shighi, eno amlo kümtsü khakhe ghi Alhou tsa chilveni. Kükümgha kighini eno Alhou tsa pilipeni ke, niu Reverend Doctor Z K Rochil akheu akchiu, ado kivi kümtsü pepa tsüveni. Eno pashikimthi, ashikakutolo pano paghola uno asho vesipeni ke pashikimthi ani. Alhou she. Ni kuhou huthulukeu, ampe shirtoku shakeu lo kivipe thapesü, kümtsü lau tsülu ani. Ni ju Doctor Kuhoi Zimomi, pana ighipüzü, alokivishi, ningu hakutho eno alokivi tsapike. Alo shikimthi ani eno pa shikimthi ani. Pana pyo atsa thikini ke ningu no pesü ongyu ye. Huthu tighi kümsüma kepu kumo. Akupulani ithogho masa atsa thikini kini. Pa shikimthi ani alo pelo kümatsüpeni. Ako huthulukeu ghenguno akini shinge tono kütsükhive pu. Asho kighini lono ningu aqo shini khunani. Pisina, eno pineshi akeu ye, Kristo no akuhou bokha ke, Corinthian atughu ake 3 ajo 11 la, kughengu abokha khike khave akeno, tiye Jisü Kristo ke, tingno alau ye kütau abokha kunomu khamlai, akini shiveni. Ni kime chekeu, ni khakulu, ni mpiu Jisü Kristo. Shikimthi keu, shekhe shipilu kipesü, o cross plo seghani. Nono ningu pelo no vaghi kehu, o chine kipusi ghelono. Ako hipau huthulukeu, lhota che pungu moza khita chelana. Dimapur kukuhono ni kakho ke, kikehi shighotoku phala akeu lo ningu pelo no. Ishighi, shikimthi keu otsükepu do shilukeu no oshikimthi ani. Ino otsa pine shiani, ikito kumono ihu ghalo. Ikemu ino, opukhupe ani, imtulu vetsülo, ikchimli itutu kümtsü no shikimthi tsana. Osüvela no pilipeni ma. Ighi akemi aghungu ghau thekhelo no tsükütsüva khütüghü lejipu otsa chilo no kümaki shilipeni ma pi Jisü jela no kakumto khulve ani. Amen. Ashe. Pana tache apache pu. Panongu Kolkata la khotomphi, kimani sina, pasu ni mkhu, patsal ke tai tukulo, ikne ba ke te, pana jine khwarin ya ike do kin nange, ike khotomphi kim ishi na thogu, Kolkata la ngobzu agini pernani, ike nung kin la panongu kümsülu. Panongu ishi zu gyu ye, akhokum ko ne wa ke. Ibun jibukishu, eno nzakishu tungul kiba, lina hepakhi khaglana Malaysia la Kuala Lumpur lo unani. Tina akhopurlingi uneshani. Haga institute lake ighono shani. Akirithim hohoke phuktoke. Ighono akholike, khophelo abüzü, mukhu zolono ighena. Kiu ithulukena gabesü, WSB kuhoko lo janani. Ike, pana tacha pache kümsülni shil samano on tolpeni, nza shu tungul akin le kümsülni shil samano on eghilpeni ishidi. Nung luthu ena agbo kigan la pa gabesü pithipto dani. Lhota che punglono akho hipau, ntashi ko pengyo azatsike. Reverend Doctor Hevkhu Achumi, pana ESI, WSB kela. Ina ebe la shikato shai. Reverend Heikhu Achumi na Dimapur lo akheu shai. Tipau lo kila na akho hipau shibengye azatse. Anono kimebzü, ni sakpe hojeto Achumi, en hojeto Achumi. Pana WSB ke ghüzüghi sha chekela na, Pano pütsaho pütsaho püzü. Olo, ingu viki ho, TV sema, ingu jevi, imni hovi, taktomo. Pano kono pa thikcho shipüzü, oimu khavi, pano no athikcho shipüzü chena. Ako hipau akithe shima sakepi. Pikthi keu vecheono. Moza khita chelana. Ni khok ta shipingu aza tsükemo ningu no ta khani mili angi hu te ono no. Tache ta khani mo va ke ono. Ishino ko vani. Aza tokuno tache shagha pa zata ikim toku ke tache ta khani mo na pa ye. Tokuno mu holvi, tsinam holvi. Iskete. Ta khani ataghu moza khila. Pa khina na ishi ko hani. Anong ajeb khama namo. Panongu khunoqo azü kutpoz kela, panongu kümtsü shikimthe. Kümza pu imegene timi agholo shilkike, netile headmaster shiake, ike pogolo kila na agoyo ba khake. Panongu no khake le ni ngu akecho. Ipu, ako ipo lo, ni ke khasi uke de lo tache tsin lana, in biko ke hili ke ampe shi tsin shani. Ako na ampe shi toku shani. Ona palo shikimthe azumi. Ishi toi mana, kum kaha yo wol kila na, gem pano na, iche me pu, ham thime thiva havai, ham ane, ni jo kheve, pano ko azum kecho. Ma shalu heavy, pkamla. Pano na kum shi ime pzu, ako heba puthutske, te ono. Nung kiran na, azumi, ime vigum ko, kumsul chelo. Ena panongu tianu, Alhou no, kum atsü, panongu tikuku kümtsü kümtsü na ngepe nikpil kulagani. Isina atsa toye Kristo no aguho bokha. Corinthian atogo akekthü azu shi khakhla. Pisva. Abokha. Abokha ye. Kitla pimono ye. Katha suvemla. Ikyo abokha kla pinshani. Aki shinke, ishe ningu ye di ita kishani. Kema ningu kümtsa phole ni ke, chuksi keke, aba khaita akoto kume. Kai di fit kinya, lakya chu sivana ma shivan donowa. Kemo, ita ki azola tomo kungemi aba khashu akoto cho. Aki azola mku shighi sakungemi, fit shighi mku alo chulo pu. Lehina, cement ghi aki viu pesü, abakha lo pe thana, aimlo, iron rod, aimlo qo no kütsa tsa kükhana chighi chighi pu. Ayeghi kuthala 11 sakeu tishana abakha sa kuani. Ikemu ayeghi thapa ile khivani. Turkila khanika ayeghi thake akipala mku shighi ile khi khe. Tefiti mku shighi alo chulo püzü, aimlo hechighi pütü na saku kemu 11 shi. Ikemu, Corinthian atogo aki kütha azo chi khakhla, hile pa keu ye, kughe ngu abokha khiki khave akeno, tiye Isu Kristo ke. Tighenguno ala, tighenguno alau ye kütau bokha, kunomu khamle. Aimlo, ai kichighi aimlo qo kugha püzü kükha kükha. Abokha shi saku kemu, ayeghi thakela ile khivani. Imaye, ningu no akho shakeu. Kristo no akho bokha shitibe. Ikehu Kristo no abokha shibe keu ye, ile chemoe, te kughono kea. Kristo no abokha shikeu ye, pau kikimiye, pau khüvi keu, tina abokha ke. Pa jipele keu no abokha ke. Aneksho agha kui poko kümtsü pana shiphave keu ke. Pana abokha shikeu ye. Kime kile, küpü kile, küpü kile, sübok ye chu le thak je sho. Kogul khagul shi. Kogas kümtsü khaje pengeu. Aku gyamgeu ke. Ipi mo püzü kotale thamana khaje pengeu. Tina pana abokha shikeu hulai. Alkhi ampeu kimekeu kumo püzü, timi kütami kimekeu pa kapesü abokha shikeu le. Kristo no akho bokha ke, ti ile chemoe. Hile hi, Matha zakvi ake 16, azo 18 la, ampeu sine Peter vile shipe. Timiqo ye nye kupche nye be. Ado kukho nye ti po khacho ba mo ba kine. Timiqo ye nye kupche nya, ibgela, akupemiqo dolo Peter na papali shoke tsati ba kihu. No Mesia, no Alhou ke pela, ampeu sina. No ye Peter atu, ino shu, iko kishin. Cho. Hile he. Mathi 16, ajo 18 la ishi yapani biwe. Ino ovula bani, no ye Peter, ena atuqu hipau shou ino ikuo ki shiphuni, ena kithigha khagho ye tipau shou tomna nani. Kithigha khagho pa ke ti, Alhou mizü khagho pa ke, tipau kile po shou tomna ke, Ampeu Süna pe. Kristo no akuho bo khake, kumba ye kikimiye, pa jipele vingu pa lipi moe, timu saka pungu ye pa ye, pamlo ighi moe, tha, tha, kha, kha, khaghi nitila, shani hovina akisha shike, iti mge kati, beri mkipe, pana alamla, akamla shine bi kuke, shani hovina ningu iti mko, Egypt lo ni isingi ko ishishika. Pulo be, ni hovitsilo, tha, tha, aba kola kana kha, kha, ta kola kana, anet nai de ba, au na hu. Eba kai beri mkipe kai Egypt lo ni phokuku. Ini hi tha, tha, kha, kha, be kela. Isu tha, tha, kha, kha, la. Ya Alhou no timi ghono thingu, timi no thaka shingu, ete msathono kwa ngono jukhunge, msathono kwa. Ikemu Ampeu sila, pa phikümtsü hetha pin, ni, pa jipele ngo pa khipmo ke. Tibelo, khibelo. Ne, iu timi qo belen shi akhine qa khashipem lagi. Ino khupeni, na bo khashin. Ipu de iu kikimiye, iu khüvi keu. Ala kimle akha kaha keu. Aghile keu. Ino na bo khashin ke. Kogul khashi khije penyo, tini iu timi qo ino shikan ke. Ampeu Süna abo khashi. Mathi 9 ake 18, ajo 20 lo Ampeu Süna pe. Khile kini mo küthü mo ngo aghi kena ijela wa ini tile ani timi. Ako ye Kristo no ako ke kwa pe. Pa phimpine ni ako ke. Ye pana pyo no, khile kini mo küthü mo ijena ko aghi na ni tile ani shi. Kini mo küthü mo isümo na aghi pa mo ki mo, ijela na ko aghi keu. Kristo no ni kuho ke. Kuho no, Ampeu Süna, ipa ighi la chepüzü cross lono thipüzü khile thono, kungugha la ikuve keno. Aghungu kimthe putsü ke. Aghungu kimthe na Pentecost tsala lono timi mlo ighipüzü, akümla shike ghulo kila. Ako kümza pu, ima phelue. Isi Alhou e, ipikemu kümza pu ima phelue. Apostle make kina ajo lhopila kila, atsala atsala la timi kümza pu Kristo kuholo ighi shi. Kristo no kuho bo khake, ike pana pa khüka pesa gha shipüzü khile tone. Pana kiche pevetsü püzü, aghungu kimthe putsü ne pike kha agyo le ye. Aghungu kimthe ighipüzü, lena akuho kümza pu shi ikoe. Apostle make 11, ajo 26, Apostle 11:26 lo. Lehi, Paul ngo Barnabas kumo ye, Antioch le ighi. Antioch le ighi pa kumo no akuho uthe. Ena Ampeu kupüzü lehi Antioch lo ngwa. Pulve keko sasü kuposhu, atsala pekighi. Tamamthe inikhu, akhamsi kuposhu e. Ikelana, Kristomi, ipi aje kutughi ye Antioch lono kuphetughi. Nine nije kulkeumo kumoe. Kema South kumla mine, hu poko ye Kristo thive kela ye, pana lho pichengi tipau papem kho kena. Ipi Paul ngo Barnabas kumna Antioch ko khakhi Ampeu kupüzü lehi. Küpülümi alau ighi alau ighi pekho inikhu akela. Kristomi ipi kuphetughi ye. Apostle make 11, ajo 26 lono. Lene tlani ke Antioch lono kuphetughi shi. Ako kümza pu ikoe. Mediterranean ye khakümtsü ako kümza pu shi ikoe. Küpülümi kutomo shive. Ikemu aküpüna kutomo shive. Kuhona kea. Akuho lo amlo pumo keu. Kiptimi totimi dolo mna mghai keu. Akimemi dolo kukhoi kha keu. Amkhulu keu. Pavike pasake. Kinimi no ilo azungo. Kijemshum no alka khemgha kelongo. Akskupme ula chekule kheshku poko hutuve kelana. Amo, tishimo ke. Ani kusha chikpo. Shumzu shumzu. Mnamgha keu akuho lo kümza ipeghive. Tongno no. Ha mo, hiya lo nchemo. Po akolo kishimi khono, hiya lo nchemo ke tongore ningu ye. Aghinimi, pi ningu panongu kishepe püzü. Timi tipaqo no hipaqo tu chomo chomo kile ye. Bachubale shi, machimar shi vana hiya. Ipüzü, aghinimiqo kapesü Greek tsa no diakonos. Kuphuvimi. Ena, totimi, he aghinimiqo pesü diakonesses. Kuphulimiqo. Akoram namgha ipeghi. Aghungu kümla kümla pshi ko. Agho kümla pshi pekho. Ikemu Kristo kikimiye uno khalche ilhe ipekha püzü. Ako ye ako kemu Kristo peghimo yo ko shuve kecho. Lene tipaqo hektsini ye aghinimiqo kishe. Apostle mi ake tsügho ajo lakhi la. Shepani. Hipaqo tujon ke ghono. Timi tsüni kishelo. Ene timi tipaqo ye aghungu kümla shido kemi shilo. Aghungu kümte kha kemi ye aghinim shimna na ngeno inko mqoi. Ile kuches le pa kiye. Ajo küthü la pana tsüni kishe. Ipu tipaqo ye aghungu kümte na chito ai. Sheni ngwa. Shomüzü chepu, shomüvena pa, pakhi kili pene pe aghinim lo sani shi. Shapshapu ighipu kishimetna aghinim shinyape. Hile kuchesü lo jukela, mna mghai ve keu la. Chumzü, shomzü, laum shi keu, kukwe kha keu, kipe keu, sala shupu keu. Alhou sakümna na aphi mkhumana khu ve keu hipaqo. Ghenguno no, sakümzü, shikümzü na Kristo kuhou, khupthung ke ghenguno no, timi tsüni kishe ke panongu ye, aghinimi, ipi kishe. Roma ke 16 ajo lakhi la, Paul no aghinimi lakhi kughape kile the, ke li je ye Phoebe. Li ye Cenchrea kukuhou lo neghi kemi, li ye akole ghono azünche kemi kene, ipi Paul no kile the. Bible la deaconess ipi ngina pa chena ti, ike de hi Phoebe likhi kene. Paul no kile thipange, Cenchrea kukuhou lo, ighono azükini shi, Alhou kümla shekemi, aghinimi kepi Paul no kile the. Corinthian atughu ake 3 ajo 4 la ishi yapani piwe. Ajo 4 la. Kughengu mi lakhi no niye Paul lomi, lakhi no niye Apollo lomi, ipi kela nongu ye ashilo timi shi ani ke kumo, te Paul no pangi kwa. Ajo 5 lo, ima ye Apollo ye kushikemi, eno Paul ye kushikemi kea. Pama ye akhemi eno Ampeu no pichepesü keu, pama vecho nongu no pulucheni. Hamna Apollo lomi, hamna Paul lomi peghiveke, Corinthian kulo. Eno Paul no. Ye Apollo kukea, Paul kukea, Apollo no shosi ina azü süpu thukepe Kristo no stono kwa. Akuhou lo, aghinimi dolo ghi, niano ghi uka shikimsüve kemani. Alo shikimti ani ko huthus kemi, panongu khunama, ighizim khana, akoi pa khabine pe amoi. Ina khasü, ina lisüpüzü, akoi pa puthmani pe tipe amoi. Alo shikimti ani. Azumi, meve ke ko shikimti ani. Ikemu Nagaland la, ako tomo no. Ina ime panke, ahunum kipe, pe anani. Aksük spemi ghasani bigimani. Nagaland lo wa. Hile he, Corinthian kuhou lo, Apollo lomi, Paul lomi, peghihu. Akole shi aküpüne peghive, ike, Paul no na, ye Apollo no kukea, Paul no kukea pi. Iko ngo Kristo no bema khosku bom line thono, Apollo no shosüpi na sü thukepu ye Alhou no thono, Kristo no thono, ne kukea, ipi, tipe. Ajo 9 lo, ajo 9 lo. Kughengu, ningu ye Alhou kümla pulo, mla kha chekemi. Nongu no Alhou luza eno Alhou ki. So, Paul no panchi, Apollo kuye Alhou ghono mla kha chekemi, nongu no Alhou no lu eno Alhou no kike. Kristo no akuhou ba kha ba ke. Nongu no Alhou no lu eno Alhou no kike. Ningu kümtsü pangine. Paul no pe ake pa kecho. Ikehu Kristo kuhou lo. Kristo no abo khashiva tsake, kime kyo no abo khashiva ke. Ni kuma mo bi khen ship kelo. Ako hamla tsikemna angu sha tsap kemani. Na khasü pani. Na huthu pani. Akin shikemna, na puthap chain kibin kirin kana dihi takatana. Ai tukumo. Ya, Apollo no shosüpu Paul no azüle se ben no kwa, kema thu kepu ye Kristo no ze ben no kwa, ningu kümtsü küthainke. Hamna kirin, hamna kinyaka, hamna phimpina. Ipu Kristo kuko shikhapa ngecho. Then ku gela nam kuma kecho. Ina, be salam la chegela. Iksau. Asaphe pum, pana ampe chi khakhi. Agio shipi na pa kholom na chi. Pa ga pe se shilung na pu webze nchukhe phuke. Secretary ni phuke la ivla. Bible House nga aki pha phun. Aki shin. Ampe ampe la agamla go. Ikun. Ale pinna shisa, mo pinna shisa. Ipina secretary lo gogela. Alo shikimti, hu Bible House pego ayeghi. Kevi sona vela khulke. Asili gha ke. Asili gha ke pi lo. Khokhne pu knom se khagine. Alho! Ikime pzi pela na Bible House na tikhilim kula kele ilo pe lo pe. Lo to kuta chem pela. Ikime na, ipele na Bible House shibza tikhilim kula kele ilo pe ma pi in kuke. Ikireni kumkana mkumo. Kemu kubulum kho ikireni kumkana. Kupu zübzü. Catholic na lakhi, lakhi na Bible House khakhi bzü ule lükecho. Akhi chighi dono shikh kecho. Tishena Bible set la yam bela gumla go mzape Bangalore pikin Bible kupupu poko je bu pe saola pikin shike. Catholic na chighi da jala. Niye ahuna khikin lana ikümla shehove. Ikemo khaduna kinna chighi doku moza khikin tolo secretary akhiu ne ighi dolo ivlo jo aghile pinde timna kela. Lakh 70 akümla ko mza pe tsepkhile pe. Kini lakh 80 mza pe tsepkhe. Bible je keu o mla tsüpene azuno pisa tsü kha kha ila ni crore 3 na lakh 75 mza pe sü Bangalore lo pkhe. Itsala ova. Itsa piu ake kütha azü lakhi na panshi, thua kümtsü adaghulo ke ani. Ti inam nalo ke, ti pa do ke, ti ova ke. Ina kuku icheme püzü Bible House upa. Shekha püzü le he, hekima mza pesü pu ke, pu kümtsü itsala idolo ke ova ke. Ito ini uli askep ka. Ina me pu shipani bepke pu kum ka, ti khoka za tono kwa. Ina ngobe pu Reverend Doctor Epetso. Pana ye chezam sim ke ma chakasang shipe kim ke. Ke Reverend Doctor Epetso wazana akiu shan. Itsa lova ke nihuli ghasi ke kum kana. Ina shipani ke kum kana. Chocholo sim ma shak pe jene shana. Tim hami Alhou kumna laghi kumna shi ighasani. Süpüzü ighasani, inikhupu ighasani. Aphimpina mlapu ighasani. Taona Alhou na alo sivani wa. Atkizima chelimi. Nono kiu shulkena, haulile sha alo shikimthi alo. Ina kiu shulkela, alo shikimthi alo. Ipüzü, tkhel tkhel angine, adoglo ke angine. Ningu ye, nina mlal püzü akhu khaghi ke alo shikimthi no ka, akhu pen thono. Ningu ye, ako ye patul keu ampe shighi toku shana shi. Hutkeu ni thanna, ina aküvüdolo ngo akenna, ako ye pau thona. Ampe shighi toku shana shi. Ipu ningu ye, mission field hu tumla na chepüzü, khashina ku shuklo, Dhemaji la ningu mission field, ampe shighi toku no thanno. Ningu no Golden Jubilee shingo, khadune kinne shighi bunglo no, sinjeni, ampe shighi khakhani. Ningu Golden Jubilee tekele kiu shipe sa ampe zükene shani. Christian aku bo khana shi. Pau kimena bo khashipe tsana shi. Ipa aku ipa yamza maghale thu ankyo. Ikebe ningu ashile thu keu pana khoto kumba aghungu no thu keu. Sel nik jo ko henu bana shi. Aghungu no thu agha batina aküzüna shi. Ikehu. Ningu no thu amo kumo wa. Iyo sakphe kimi kana mo shaghi lu wa. Kimi ningu ampe shighi toku shiva ke. Tok ningu ati. Lhabdi puchen hu ningu Golden Jubilee phani ana cho. Tighenguno no, Alhou kikimiye no pofu shipu ningu, kughuno kughuve küza küvü shipüzü akoi pau. Sasü huno lo, Hyderabad la Calvary Temple Church, ipi akho akulogla khen. 2005 lono akho pa ye Reverend Doctor Satish Kumar no hutwe. Timi athi chigha mko asasü akho hutwe. Calvary Temple Church ipu. Ikela, ishi Hyderabad la Calvary Temple Church tipau ye, timi kike lakh 3 shiva keu. La phoshi ko püzü lakh 3 ba mo ke. Kemu akho tipau vecheno pekho pekho keu no, hokümgha kike timi lakh 3 shiva. Eno panongu no pa keu no, ampe 10 dolo. Ampe 10 dolo Calvary Temple Church tipau ye mega church akho ghono kije. Nikuho nguna kije to keu mega church lhobdi ampe 10 dolo mla khosini banisi. 2005 lono hutu keu no, timi athi chigha mko asasü hutu keu no, aghungu kimthe no sasü mla kela ishi ye, timi kike akike lakh 3 pu, ampe 10 dolo, akho akimchi mega church lhobdi, pekhosini banisi. Nikuho mkho, ampe 39 shana shi ningu, lhotha chepu nguno tuvana shi. Imai ningu, khi pekho lani, nahar bari ngo, darko pathor na, lakh lakh athangyo na vesava ke, ningu khopele beti. Hu ki ningu khope tono. Ke ti hu pekho kümla ke beti. Akhosh ko hon sha ke mo, lakh la na, save pu ti hu ke hu, ningu ti hu kin pekho va ti. Kimo te ti, ni phimpi no na stayu ke tono, athe sho, Kristo lo sayu kumono shi. Ampe 39 dolo ningu keu mla se ganja. Ampe 39 dolo ningu, pahave keu ghungu, kije sho, ampe Kristo tsüva kya, bu tsüne shangya. Golden Jubilee shinga ampe 10 khai khain. Calvary Temple Church Hyderabad na, ampe 10 dolo, mega church, akho kulaghi, lhobdi, puthune pen. Maye, Purana, Sim Baptist akho Purana Bazar ye, Golden Jubilee shinga ampe 10 kha kha ningu. Akho kije puthune bani. Pahave keu ghungu kije sho Kristo tsüne bani. Alo shimthi, Dhemaji district la ningu, ni mission field hutuva. Eno, ni tizu khevi ho. Pana sasü mlanke. Alo mlani, iko thuva. Thuani, thune shani. Kapu tsapuningu. Calvary Temple Church no tui mla mla pnamo. Ningu kapu tsapu, ni mission field pe khopüzü. Golden Jubilee to kyo Alhou, hiwe, pahave kyo ghungu hecha segana we. Ako je khilo no pi, pin shani ma. Atsa pe ghona kije gine, ni kom khone. Atsa pe ghona kije. Ye khuro ithange boy. Ningu no Golden Jubilee shingela, hile ningu tomo. Golden Jubilee phamla mge mgha na. Phamla talo, time thiven kau kya. Ikemo, pahave kyo ghungu sho, ampe Alhou tsümo. Nono thivelo ne thivelo, time thiven kau. Ye Job ne ke, to tim ne pun ke me Alhou ko ke ku. Ikemo, timo na kha ke dolo. Kristo no akuho ba kha ke hulai. Kristo mlo chulun keu ye, pau kikimiye no la khapu. Kogul khakul no la khapu. Aghungu kimthe pighi, wuchena, pahave keu ghungu sho, patsü keu tipau no Kristo no papulo kecho. Ni gom kocho. Apostle mi ake lakhi ajo tachela, Ampeu Kristo no kungle kungezla. Kona aghungu kimthe nongu lau ighingena, nongu na kai tlunan, nongu no Judea, Samaria, eno Jerusalem, akha kümtsü lo nongu no ishabe shinani. Zona tsakve ke 15 ajo 12 la. Ina nongu kimiye keu toi lakhi na ke kimiye kile lo. Ina iza kütsü akhoto ke. Ina nongu kimiye keu toi lakhi na ke kimiye kile lo. Ina iza kütsü akhoto ke. Zona tsakve ke 14 ajo 3 la. Ina ono nongu ghenguno a kutoni. Ina ighena nongu saluni. Ena nongu no igholo ngonani. Kristo kukuhou, Kristo no akuho bokha ke, pau kimiye, pesa bokha shive tsüpüsü, ningu pelo ipu pekibani pekecho. Ikehu Kristo no pe akeu ye, ina nongu ghenguno a kutoni uni. Pu ini ghin. Pu ini ghin nongu salun. Pana ighi pu salun keu ye akhine msaune shamana shi. Kibli msaune shana shi. Laodicea kukuhou toi keu ye salune shamana shi. Ikemu Macedonia kukuhou, Philippian kukuhou toi keu ye pamlo khine shana shi. Paul no pena nongu no akümla gho tsükeu ye axo kümlü ke. Timi no kupu mo kelo ke nongu no kupu ke. Ni ko ham ko. Christian ako ba. Pau kikimiye kugha pesü, pa ghungu kimthe kugha pesü, pa ji kugha pesü sü. Pana bo khabzü. Ningu pele na akijivile khaghi peke. Ampeu Alhou no bana shi, Alhou tsana bana shi. Corinthians la Ampeu no ishi ni qo vilo pene. Ni ko ham ko. Nongu ye Alhou no chine kipi mtha kea Corinthians la. Hi we ajo chighi zolo we. Nongu ye Alhou chine ki, eno Alhou ghenguno nongu lolo acheni kepi mtha kesha. Soi. Nongu ye Alhou chine ki ke. Ningu Alhou no kena shi. Alhou no kuha kena shi. Nongu ye Alhou chine ke, Alhou ghenguno nongu lolo ani pi nongu mtha kesha. Ningu kümtsü Alhou no chine ke. Alhou no kukuho ke. Alhou ghenguno nongu ani. Ikehu. Alhou kikimiye na pu futu Alhou ghungu mthe kavi chono. Ningu ye kha ke kukuhou. Alhou khaptu masai. Ambe shek toku sha kela na mission field khakhilu ke. Neno gholom la ngi akhizini ke bana cho. Lipi khila, lipi khishighi la ke, Rachel, bye bye, pne shi. Akhizini. Ni akhizini kela, ine tilo lo khilo lo akina akoi pono. Asa ghungu spini, ima kela, Alhou, ipila na api pekelo kemo. Sa ghana ve ghana mo, okümla shikulu thakla shibza ashi hopelo pne in khwan kena. Tihu toi, ningu kümtsü in khoma sana. Nono kushom na loi kunem na ripa na khoto kuma. Ikemu Ampeu Alhou pulo shinke, Christian ako bo khaki hula. Ningu tipau shinke no kapu tsama sane. Ye pana ni khona akto yo ni pu wana shi. Pa ighin, ighine shi wana shi. Pa kumcho chulo ena, aya kha shi sha shi. Atula kinam la ki sho pe ngon panke. Aya kha ki mu khu cheni. Isi ghinga kumcho chulo ena, küpülüm kümghana, kuno kukuhou no. Aghungu kimthe no shido, ichipu kime kyo no shido isipüzü. Hello, ishi akpul fuko ya ghingena. Panne isi ghi vehuthini akina cho. Ni kom ko, ningu isi ikighi vehuthini ma. Akhshulo molo ti akoto kuma. Kime ni khalana, ni ghungu lo kipu mla masai. Pa have kyo ghungu sho, Ampeu Alhou tsü masai. Ningu, pe kho kümna na akoto shikivelo. Ikim pa have kyo ghungu sighing kyo pa na akoto shimasana. Save kümna na akoto shimasana. Kong sempe na she. Kona ghungu kimthe nongu sho ghungu na nongu na kai thunani püzü nongu na Jerusalem, Samaria, Judea na khakam zalo pu. Ishe pimi shinanke. Pana akto ani püzü tipau dolo ningu pa shepemi kona shi. Pana ekpe ningu salu ngile te. Ashepe ashika shivena kyo. So, Ampeu sine kele te ashika, ashika tsala shiva ke cho. Tega hono, ningu ye, peksa kem kukini azo, shirikini la. Ni thene chene. Tu tanam la pa kyo khem ni na tsingke. Ni Alpha ena Omega ke shtepe. Ni kom ko. Ampeu Alhou shikimthena, ampe shiktoku, shilaghi ke shikimthena, ina, aküvüdo la kyogholo kina akoyo po khakhe. Khatli shaghi püzü, inpin qosa ampe shiktsini akoyo po lo, aghi püzü hi shiktoku kuha kyolo, ni phalpe kyolo shikimthena. Tu ta kipe hekchulvenno. Asao hekchulvenno. Ni kom ka Kristo no akuhu bo khake. Ikyo ningu Kristo pulo shibzü. Ningu ishine khe shibzü. Pahave kyo ghungu phuso. Ampeu Alhou tsana. Ningu mission field hule mla kibu akümla kümza bangine. Aghungu kümza pthangine. Hule mla kibu to mani. Ako to mo pe khoke pani. Hu Golden Jubilee to kyo lo kila. Ningu ghi ako chighe kuma binamo. Di pungul khimo. Pekhono, Ampeu Alhou vilo, Alhou, Golden Jubilee shinge, akho hi pekho pesü okhe anoe. Pahave keu ghungu hi je phuseghi anoe. Nikuhou, taghamla singene ke, nikuhou kimetsülo, nikuhou khevesülo pi, Ampeu Alhou vilo, inikhu kepu tipau ningu kümtsü khaptsa masana. Alhou no no kibo kümtsüpeni, o kümtsüpeni, ena Sim Baptist ako purana baza kümtsüpeni, ako pa mission kukuhou shena. Pahave keu kungto, bapsha Alhou tsüpüzü, ampe ampe la, ako tulukeu tsala, inkhu keu gholo kila, shikimthi keu, shikeu gholo kila, pahave keu kung khiza sengana, ithei ghi, akpula no asa theolopi, atsa baka besa Alhou shepe shivani, Alhou pela kümtsü kümtsüpeni. Itehi, ninguno, aken shingu atughuno, ako ipa hutkela, Reverend Hevkhu, Reverend Doctor Hevkhu, pana ESI kelana, ningu kile kishipani. Reverend Heikhu na, pastor shi akena, ningu khopani. Ena hili hi, ako hili hi, kha kemi azum, pana pungu achigana, akha tsübu pekheke, hami kahava kemi hami khani. Alhou pela, panongu kümghatsü, panongu khüpu süpeni. Ena ningu hami kümtsü khüpu shona, ako ipa lono, kighitipum, kighitilim, Nagampa, Nagampa ze pegana, missionary mi kümza pegana, chana. Ampeu ghi gholo kila, kujomu zamu keu kupulu shulu penge. Ningu, inikhuni, ena isina Alhou tsa, vekeu lo, nono, shilpa gha ye ma keu shilpeni, ningu qo shakin shine. O, ni kime chekeu, ni mbe sa kiveu. Alhou she, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Kime keu lho, kubu keu lho. Azu kuva je kipuna sto a keu lho. O shikimthe, ako ipa hututukula, khunokono, aküxü tsükena, nono panongu kümtsü kümtsü va ke. Waka Reverend Doctor Hevkhu na ESI akelana, Reverend Heikhu na pastor shi akelana, ako ipa hutu kene. Hutu kemi, nono panongu kümtsü kümtsü hami thivai, ikemu panongu punuli kümtsü lo. Hami khani, panongu khüpsü tsülo, ena panongu penana kha je shapüzü, Golden Jubilee phalu peniu, Alhou she, Alhou she. Ako ipa hutu kemi qo, atianli, ena panongu tiling qo ghi kümgha tsülo, Alhou she. Nikuho pelena, missionary kukuhou shilpelo, nikuho pelena, Laodicea kukuhou toipe kelo kemu ampeu, Macedonia kukuhou. Ena Philippine kukuhou toi shilpelo. Ako ipa tolkeu ampe shiktoku, ishi tolkeu oshikimthe na, ampeu so. Oqhepumi oqhelimi, hukutlo no ishi tolo khije, mlaghi va kela kümtsü kümghatsü. Ena hutu kemi akha je shagha ye, alau panongu pelena kutpakile apelo Alhou she. Nikuho pelena missionary kuhou shipüzü, Dhemaji mission field hutu va keu, huli ima süpüzü, pahave keu kungu ampe ampe lo so otsü. Ako alau pe khosüpü chena. Golden Jubilee khadone kina shighi punglo, Golden Jubilee shighi gholo kila. Alhou, pahave keu kungu hicha sükene, ako hicha shulva kene pe, ningu pelo kujomu zamano ovile pilpenke, nikuhomi, lüthü akibo ena akuhou kümgha tsülo. Otsa chilkeu lo mgha keu shilpeni kümtsü pelena, Christian akuhou bokha ke, ena otsa na pike, nongu ye Alhou no chine keke, Alhou ghungu no nongu gholo ankeu kumo ke shashi tipe tighona. Ningu pelena, ni Alhou no chine ke, Alhou no mlo shipsa mo ke, akpulu no khunge kümtsü pelena chi kümsül pelo. Otsa chulkemu kümghatsü, tsala pipini paghai kümkhitsü, ekhaveni, oghungu kümtsü kümtsü ke khatlo pe Jisü jela kakum tokul vani. Amen. Achi lumo pimu.